aki ku tabata difísil kaba i a desilushoná i desapuntá mi tambe enormemente. Den tur inseguridat enorme ku tin kaba, esaki tabata pa hopi di nos un shòk, un suseso ku a dal duru i mi tin un bisa i danki na bosnan tambe ku nos a mira tambe e lokual a tuma lugá sigur antayera. Pero mi tin un bisa ku mi tambe a keda hopi somperdí i desilushoná ku e imágennan ku nos a mira i e bosnan ku nos a skucha. I mi ke ta franko den esaki tambe ku komo Prome Minister i na mi opinion e manera ku kosnan a tuma lugá na prome lugá ta bal un despensa. Paso no tabata forma di atendé den nos pais ku hende i sigur no den fin di aña, mihó bisa no sa mihó. Pues, esaki sigur mi tin ku bisa ta bal un evaluashon profundo pa nos evitá pa loke nos a mira i loke a pasa no pasa mas den e pais aki. Hopi di nos por siña for di esaki i mi tin ku bisa ku tur sinseridat mi tambe. Nos pais tin hopi reto grandi i kompleho na mes momento i tur ta bin pareu. Tin momento ku mi mes ta puntra mi mes ta kuantu mas tin ku bin lokual nos tur tin ku karga kuné. I no opstante echo ku e gobièrnu aki no a kousa hopi di nan, nos ta karga nos responsabilidat i nos ta dil ku esakinan si. Tur pareu. I t'esei mi ta kere boso, nos komunidat, ta ferwagt di nos tambe. I p'esei mes gobièrnu, ami ku mi koleganan ta traha dia i anochi te ku kaminda por pa karga e responsabilidat aki. Djis pa duna algun ehèmpel, komo Prome Minister nos ta trahando ketu bai dia i anochi pa un solushon i pa duna un klaridat mas rápido posibel pa lokual ta nos refineria. Paso mas ku klaro, i mi ta sita lokual m'a skucha den Parlamento algun siman pasá, nos no ke mira e lusnan paga. Nos no ke pa refineria dal su porta sera i ku esei ku hopi hende lo ta riba kaya i ekonomia ku lo ta aun mas tanká. Gobièrnu tambe a bini ta traha riba nos hospital nobo, CMC, I mas ku klaro ta sigui traha riba esaki pa evitá gastunan innesesario i naturalmente prinsipalmente pa garantisá kuido. Mas ku klaro gobièrnu lo sigui traha tambe i hasi tur na su alkanse pa hendenan, bosonan, ku ta traha duru, ku sodó di boso a enfrenta, blood, sweat and tears manera nan ta bisa na ingles, tin tur konfiansa Den nos pais i sigur tun konfiansa pa boso sèn ku bosan ta traha p'e ta sigurá i ku boso por kobra esei. I si no ta pasó, esei ta e interes ku nos ta sirbi, keremi, lo nos no ta sintando dia den dia afó pone kabesnan huntu pa solushoná tur e retonan, algun ku mi a menshoná, paso a paso i unu pa unu. Manera mi a bisa na vários okashon, nos no tin un toverstok. Nos no tin un kaha di hèrmènt ready-made ku tin solushon pa kada un di e susesonan aki i retonan ku presentá. I manera nos ta mirando tambe, den algun di e okashonnan aki un ta influenshá otro. Si mi por menshoná por ehèmpel e situashon di Giro ku nos refineria Isla. Durante un crisis financiero economico manera nos ta pasando aden tampoco bo no tin e margen of e cusinchi pa yega na solucionnan mesun rapido cu lo por ora bo tin un economia cu ta crece y bo por bisa caha di gobierno ta yen. Nos no ta den e kondishonnan òf sirkunstansiasnan kaminda nos por solamente djis tira sèn riba e problema i e ta wòrdu solushoná. Ta p'esei mes nos mester pone kabes huntu i bini ku solushonnan struktural i solushonnan ku ta bai na e rais di e problema. I ta p'esei un bia mas mi ta bolbe bisa ku nos mester di tur hende, tur instansha ku un kompromiso den esaki. Kada ken mester karga nan responsabilidat den bienester di e komunidat aki i gobièrnu naturalmente mester hasi su parti. Huntu nos tin ku prepará, antisipá i sigui tuma akshon. Sigui tuma desishonnan na su debido momento pero ku e diligensia nesesario. Biendo bèk na e situashon na Girobank i mi por bisa ku mi ta pará awor aki pasobra tabata na su lugá si pa duna espasio na e outoridat kompetente den e kaso aki ku ta Banko Sentral pa na promé lugá duna informashon amplio i profundo ku a tuma lugá antayera pero sigur ayera den oranan di mainta. I di dos, nos naturalmente tabata den kontakto ku tantu Banko Sentral i diferente stakeholdersnan ku ta inbolbí den e situashon aki pasobra komo gobièrnu, mi tin bisa akinan ami ku mi kolega Kenneth Gijsbertha, minister di Financiën, a reuní i asta awe meinta tambe a reuní ku stakeholdernan importante pa nos skucha i wak kon esaki ta impaktá nan i esnan ku ta dependé di nan. Ta konosí pa boso tambe ku for di 2013 Banko Sentral a intervení den Girobank i ku tur e sirkunstansianan i retonan di Girobank no tin nada di haber ku gobièrnu. Esaki ta konosí, esaki ta un responsabilidat i un outonomia tambe ku Banko Sentral tin pa atendé den kuadro di supervishon di institutonan finansiero, inkluso bankonan. I manera nos sa, for di 2013 e banko aki ta bou di un asina yamá emergensia noodregeling, medida di emergensia. Esaki tambe ta un reto ku e gobièrnu aki a heredá i último lunanan, mi tin ku bisa na un manera intensivo, nos a bin hinka energia i esfuerso na e situashon di Girobank pa huntu ku Banko Sentral logra atendé ku e situashonnan ku bo bisa ku ta preshoná, mas urgente, pero tambe pa yega na solushonnan riba término korto i solushonnan preferiblemente struktural. Pa duna un ehèmpel, no mas ku den último simannan nos a tuma, nos a tene diferente reunion ku Banko Sentral, pero asta Konseho di Minister kompleto a tene reunion asta den fin di siman pa atendé ku e situashon aki. Esaki ta djis pa mustra e urgensha ku nos di gobièrnu tambe tin pa enkaminá e pasonan pa yega na un solushon osea mitigá sierto nan ku por a presentá. Lamentablemente, i kisas asta kousá pa informenan ku tabata sali ifó, ku a krea preokupashonnan i ku a krea pániko, den e último dianan i sigur den fin di simannan kosnan a aselerá. I Banko Sentral, den su outoridat i konforme lei, a konvoká. Pues a tuma un desishon i tuma akshon pa konvoká un moratorio riba e kuentanan di banko manera nan a splika i a duna un splikashon bálido pa esaki tambe. Esaki tabata netamente pa frena un desaroyo ku por a kousa i resultá den un situashon muchu mas desastroso. Naturalmente, normalmente esaki ta un paso ku un banko sentral òf un instituto di supervishon ta tuma komo último rekurso, pero mirando e rapides ku sierto desaroyonan tabata manifestá i e posishon di likides di Girobank ku a wòrdu afektá pa esaki, nan a haña nan ta tuma e paso ei. Sinembargo, i mirando atras riba e imágennan i e bosnan ku mi a menshoná, nos ta lamentá e forma ku e moratorio aki a keda ehekutá. Banda di krea pániko innesesario, sigur bou di nos grandinan, ku pa tradishon ta klientenan di Girobank. pero tambe e klientenan ku a akudí na e diferente filialnan, pero tambe mi tin un bisa el a tacha tambe asta reputashon di nos Banko Sentral komo reguladó i instituto di supervishon, pero asta bo por bisa nos sistema bankario i nos sektor finansiero. E akshonnan tabata nesesario? Sigur. Nan ta komprendibel tambe i manera Banko Sentral tambe a splika, konforme normanan internashonal ku den un situashon asina ei ku un bank, un banko ku ta perdiendo su likides i ku tambe tambe no ta solvente, tin ku sòru pa mayoria di su deposit holders, manera di bisa nan klientenan ku tin depósito na banko por disponé di esakinan i sigur te na un nivel. Den e kaso aki, algu mas ku 90% di e kreditornan ku tur probabilidat lo por disponé bèk di nan sèn ku nan tin na banko kuminsando mañan djabièrnè. Ora hasi posibel pa e kreditornan aki òf e klientenan aki por disponé di e montante te ku na un montante di 10,000 florin. E sènnan naturalmente ku nan a konfia Girobank kuné. 93% ta representá alrededor di 25,000 kliente i laga nos yam'el e kompatriota di nos i p'esei ta importante ku a lo ménos e gran gran mayoria, mas ku 90% di kliente di e bankonan por tin e trankilidatnan ei. Desaroyonan rondó di Girobank ta hopi kompleho i mester sigui antendé esakinan ku e diligensha i e koutela tambe nesesario. Esei ta e kompromiso di nos tur ku ta karga liderazgo den e pais aki. Gobièrnu na numeroso atenshon a trese e preokupashon aki tambe na liderazgo, gerensha inkluso di Banko Sentral pa tene kuenta ku esaki i mi tin ku bisa ku lokual nos a mira tambe ayera komuniká na pueblo di Kòrsou i klientenan sigur sigur ta den e liña di e pensamentunan ku nos a papia ku Banko Sentral i nos ta kontentu ku nan a tuma e pasonan ei pa en todo kaso despues ku temporalmente ta sera e banko ta habri esaki tenendo kuenta ku nesesidatnan di e klientela spesífiko di Banko Sentral, e temporada ku nos ta den i e preparashonnan i planesnan ku e klientenan tin pa fin di siman, ku en todo kaso e gran mayoria, mas ku 90%, por disponé di nan depósitonan te ku 10,000 florin. I p'esei mes mi ke pidi, mi ta konsehá pero mi ta pidi tambe pa un i tur no bai djabièrnè awor i lanta tur loke bo tin na e banko. Pasobra esaki no mester, e no ta nesesario, e fondonan ta sigurá, Banko Sentral a komprobá esaki i lo mi bisa sigui hasi uso di e sènnan segun mester i segun kustumber. Gobièrnu su enkargo na Banko Sentral n'e momentunan aki ta pa sigui traha diligentemente riba un kulminashon ku ménos konsekuensia atverso òf negativo posibel i pa atendé ku e kreditornan. I mi por bisa esaki ta tumando lugá. Pa atendé ku e kreditornan ku tin montantenan riba 10,000 florin tambe ku nan a konfia ku e banko, esaki ta pasonan ku nos ta bezig i nan ta bezig ta wak kon pa atendé kuné. Anto sigur Kon pa por atendé, i akinan mi tin un bisa gobièrnu tambe tin un papel den esaki, pa wak kon ta atendé ku e kompanianan, e klientenan, entidatnan ku tin deber na tersernan pa atendé por ehèmpel ku nan empleadonan. Ke men di e paso di e moratorio i e pasonan ku lo sigui Obviamente y claramente lo mester tuna cuenta tambe cu impacto pa nos comunidad. Y esey ta e tarea di gobierno tambe. Nos tin wak interes general, nos tin cu wak pa mantene trankilidad, nos tin wak pa mantene confiansa. pero tambe hunto ku Banko Sentral i otronan den nos komunidat wak kon pa minimalisá e impakto di e desaroyonan aki lo mas posibel i sigur un bia mas mi ta ripití spesialmente den e temporada aki di fin di aña. Gobièrnu awor mas aun ta monitor i atendé ku e situashon di Girobank aki hopi di aserka. Atrobe, ora mi papia di gobièrnu, prinsipalmente nos minister di Finansa, sostené pa mi persona komo minister president i tambe otro koleganan. Huntu, nos ta monitor e situashon aki di aserka, nos ta disponibel tambe pa tur e stakeholdersnan i sigur Banko Sentral pa tuma tur e pasonan nesesario i bou di nun sirkunstansia nos por permití akshonnan ku ta sigui erodá konfiansa ku semper nos tabata tin den nos sistema finansiero. Es mas, nos sektor finansiero ta unu ku semper Kòrsou tabata orguyoso di dje, no solamente lokal pero internashonalmente. Tambe mi ke pidi enkaresidamente pa stòp di krea pánikonan innesesario pa nos pais, pa nos pueblo, pasobra esaki no ta sirbi nos niun. Ningun entidat, i lo mei di ningun persona, ta pará riba nan mes den nos komunidat. Nos ta un komunidat. I mas responsabilidat bo tin, mas bo mester komprondé e resultado di bo akshonnan pa ku nos komunidat i e komunidat ku nos ta sirbi. I esaki ta inkluí nos tur. E ta inkluí gobièrnu, e ta inkluí Banko Sentral, den e kaso aki Girobank, e ta inkluí tambe algun di e klientenan ku ta e klientenan grandi, ku ta inkluí tambe entidatnan di gobièrnu, E ta inkluí tambe sindikatonan. Ban hasi un esfuerso pa mantené pas, trankilidat, pero, manera mi a bisa tambe, e urgensha pa huntu atendé ku e situashon aki. Nos a logra na vários okashon e aña aki, p'esei mi a bisa esaki ta un siman mas di un aña ku hopi reto i nos a sabi di pasa dor di tur esakinan. Mi tin tur konfiansa ku un bia mas nos lo vense. I esaki ta un yamada tambe pa boso, prensa, por fabor ban enfoká riba tur loke ta sirbi e pueblo aki. Sigur informashon, asta e informashonnan ku tin be ta hasi doló, manera e imágennan ku nos a mira, pero mi ta sigui konta ku boso koperashon, manera boso a bin ta hasi, Pa sòru pa e pueblo tambe keda informá riba e echosnan tambe. I un parti final, pasobra esaki ta na último oranan nos ta mirando e reinan largu na pòmpnan di gasolin, suministro di kombustibel i fuel, gasolin, ta garantisá. Nos ta den kontakto ku tur e stakeholdersnan, ta kere Curoil komo distribuidor tambe a sali duna e garantia aki i e trankilidat, ban skucha esaki. No ban skucha esnan ku ta mal informando i krea pánikonan innesesario pa nos pais. Nos tin muchu kos pa atendé. I laga nos kòrda ku e pánikonan aki tambe ta cross kousa kadenanan estilo dominó. Un ta okashoná mas i esaki ta plama, na mi us'el e numa, manera zeta ta plama i krea situashonnan ku nos no ta deseá i kisas asta tin riesgo di sali for di kòntròl. Laga nos tene esei na mente ora nos komuniká, ora nos informá i sigur sigur ora ku nos ta tuma nos akshonnan. Gobièrnu un bia mas lo hasi todo por todo, nos ta trahando dia den i dia afó i anochi tambe i den fin di siman pa atendé ku tur e retonan pa garantisá ku manera nos tur a kostumbrá den tempu bon i tempu ménos bon pa nos ta huntu ku nos famia, pa nos bai nos misa, pa nos reflekshoná, pa nos kue energia pa habri un aña nobo. Falta algun siman, preparashonnan ya a kuminsá, kuminsá. dentro di nos posibilidatnan, pero laga nos tene kuenta ku otro tambe. Gobièrnu sigur lo hasi su máksimo pa por logra netamente esei. Mi ker a lag'é te aya akinan un bia mas pidiendo di nos parti i komo Minister President un diskulpa pa e situashon ku a surgi. Nos en todo kaso den kuadro di nos responsabilidat lo hasi todo lo nesesario pa restablesé trankilidat den nos pais i mi ta spera ku mañan pa lokual ta Giro tambe por tin un dia trankil i mi tin sigur ku Giro i gerensha di Giro tambe lo hasi todo lo posibel pa nan por sirbi nan klientenan lo mas mihó ku nan por. Loke ta refineria tòg mi tin ku bisa ku no tin niun notisia partikular, pero si tin pregunta riba e tópiko ei tambe natural mi ta dispuesto pa duna e kontestanan ku mi por. Danki Premier Rhuggenaath. Nos ta pasa mesora pa e ronda di pregunta. Mi kier a pidi tur hende su indulgensia. Señor Rhuggenaath tin un compromiso algu hopi cerca despues di cuator, anto tur hende ta bay haña dos pregunta. Anto mi ta cuminsa cu e banda. Sí. E ta funcionando, sí. Aló, sí? Bon tardi, Prome Minister. Mi pregunta ta, a reuni cu Minister di Finansa y stakeholder, stakeholders ariba e situacion di Giro. Un di e clientenan cu awor aki su miembronan, su tradonan ta rebeldea ta Refineria Isla y con ta para cu esey? Mi sa cu no por bisa masha, pero tin un luz pa nan sende of con e situacion ta? Bon, den e caso specifico ey naturalmente nos ta na altura di e situacion di Refineria Isla y como un di e depositantenan bo por bisa grandi di Girobank y ta p'esey mes for di ultimo dianan ayera y awe meinta nos a sinta cu gerencia di Refineria Isla na prome lugar pa wak con en todo caso e situacion di Girobank no lo impaktá pago di salario di e trahadónan di Refineria Isla. Pa esei mi tin ku bisa mi no por bai den tur e detayesnan, pasobra ainda tin kombersashonnan den oranan di awe tardi, pero for di ayera nos a tuma kontakto ku algun bo bisa stakeholdersnan ku por yuda nos Fasilitá awe meinta nos ta tin un kombersashon ku Refineria Isla ku su management team i mi ta kere en todo kaso pa e pago di salario tin un solushon pa esaki pero un bia mas den oranan di atardi lo sinta ku Refineria Isla pa por drenta palabrashonnan pa e tramitenan aki tuma lugá. Esei no ta tur kos, manera nos a tende tambe via di medionan ku tin mas kompromisonan ku Refineria Isla lo tin ku kumpli kuné posiblemente den fin di aña i nos ta hañando e inputnan ei pa nos wak kon di ki forma gobièrnu por fasilitá. Pero pa lokual ta salario, sigur sigur esei tabata un di e puntonan di atenshon di prioridat ku nos tin i ta p'esei nos a kuminsá Tuma pasonan pa antisipá pa esei pa, en todo kaso, trahadónan di Refineria Isla por tin trankilidat ku nan lo si risibí nan salario si no tera kuminsamentu di otro siman. Bo tin un pregunta mas, Lisandra? Señor i ta señor Haseth. Sí. Señor Rhuggenaath, bo a menshoná awor ku bo a keda sorprendí pa e kosnan di djamarts. Mi no sa ku ta sorprendí pa loke a akontesé na dilanti di Giro of sorprendí pa e desishon ku Banko Sentral a tuma pa e moratorio. Si ta sorprendí pa e parti di moratorio, señor Rhuggenaath, ta dikon? Anto mi ta puntra esei dikon tambe pasobra gobièrnu no ta supos di tabata informá di Banko Sentral delantá di un kos ku ta bai tin asina tantu impakto riba komunidat? Sí, danki pa e pregunta ei. Lokual mi a bisa ta mi tabata sorprendí pa e manera ku el a wòrdu Ehekutá, i mi ta kere un di e remarkenan ku a bini dilanti tambe di klientela di Girobank ta ku nan no a wòrdu avisá, nan no a haña informashon delantá asta personanan ku a bai hasi kompras, por ehèmpel na e momentu ei ta ripará ku nan karchi no ta funshoná i tambe internet banking. Ke men di no ta tin un anunsio delantá, djis pa nombra un di e aspektonan. Lokual sí mi por bisa, pasobra nos ta tin kombersashonnan, bo por bisa frekuente último lunanan ku ku Banko Sentral i naturalmente den un situashon asina ki en general internashonalmente tambe i ta un outoridat ku Banko Sentral tin ku moratorio ta un posibilidat, un dje instrumentonan ku nan lo mester implementá pa evitá loke bo ta yama run riba un banko, esta ku depositornan ta bini i lanta sèn i pone bo bisa likides i perhudiká otro klientenan. Ke men nos tabata informá si ku esaki ta un posibilidat, nos tabata informá tambe ku e ta wòrdu komplementá, pero ku el a wòrdu implementá riba e dia ei, riba e manera ei, esei sí bo bisa nos no tabata konosí kuné. Sinembargo, mi tin ku bisa sí ku manera nos a risibí e informe aki i mi tin ku bisa ku Banko Sentral a invitá nos pa nos wak e ora kon ta manehá e situashon. Lokual mi ker a bisa, i p'esei mi a bisa ku tin lèsnan pa nos siña for di dje, pa mi tambe, pa nos so ta promé bia ku algu asina aki ta pasa den e pais aki i en todo kaso nos mester sa pa siguiente bia e no kana manera el a kana, kaminda ku bo tin un kantidat di kliente ku no tin pariba ni pabou i no sa kiko nan por spera di nan banko den e kaso aki. Pero e ora señor Rugnaat, si gobierno tabata na altura cu Banco Central ta contempla bin cu e moratorio, maske un tabata sa e dia, pero e ta corecto pa riba pregunta di Staten siman pasa na Minister di Finanzas Kenneth Gijsbertha con ta paga cu Giro, cu e tin cu bisa cu no tin nada, Giro ta completamente ok, ok, ok? Sí, n'e momentonan ei nos no ta tin indikashonnan ku Banko Sentral lo mester a tuma tal paso. P'esei mi a bisa ta den e último dianan di informashonnan ku nos haña, pasobra naturalmente nos tin ku tene kuenta ku leinan i informashon konfidenshal di banko. Pero e bo bisa e E parti di likides, fondonan ku tabata sali fi banko a aselerá último dianan. Ke men na e momento mi ta kere ku e pregunta ei a bin pa kolega minister Kenneth Gijsbertha. Nos tabata sa, naturalmente nos sa fo'i 2013, pero nos tabata sa i ta na altura di e situashon preokupante di Girobank, pero no e situashon ke tabata último dianan. Bo di dos pregunta, Franklin. Sí. Banco Central mes, mirando cu e cos a sosode, Prome Minister bisa e no tabata oportuno di e forma ey, pasobra señor Prome Minister pidi hasta disculpa pa esaki tambe con la bay. Kico tin sosode cu Banco Central e ora ey? Tin cu ranca orea di Banco Central anto splica nan algo riba esaki? Bon, en todo caso mi ta kere locual clientenan di Giro y pueblo ta sperando awor aki cu nos lo maneha y atende cu e situacion. Esey ta na prome lugar y Banco Central, ora nos papia di Banco Central, corda bon, e tin su autoridad conforme leynan y statuto, nan a actua den cuadro di nan responsabilidad tambe, e tin tambe su hunta di comisario, pero no lubida, esaki ta conta pa Giro tambe, ta bon pa ora nos papia di nos compatriotanan, nos ciudadanonan, corda riba e staff tambe di Banco Central y nos tene cuenta cu ora nos papia di un instituto cu locual nos expresa ta afecta tur hende. Locual nos por bisa ta, First priority, manera nos a bisa ku nos ke pa Banko Sentral sostené pa nos atendé ku e situashon aki na un manera diligente, nos i manera mi a bisa nos sigur ta para pa un evaluashon profundo i henter e situashon aki tambe e aktuashon di Banko Sentral en general tin atenshon di no solamente Gobierno y Minister di Finansa pero tambe e Hunta di Comisario cu tin un tarea di supervision. Mi kier a laga e teinan pasobra mi sa cu bon den nos cultura tambe tin un custumber cu na primer lugar nos ke bay wak ta ken ta culpabel. Awor aki prioridad ta solucion. E parti di evaluashonnan lo tuma lugá i mi ta kere ku Hunta di Komisario i kaminda mester Gobièrnu lo tuma e akshonnan korespondiente. Siguiente pregunta ta pa Richeron Balentin. Danki. Minister, mi tin informashon ku gobièrnu a pidi Banko Sentral pa nan no yega asina leu i no bai deklará Girobank bankarota. Esei tabata un di boso prioridat. Mañan si 20.000, 20.000 kliente di Girobank disidí ku nan ta bai lanta 1.000 florin, nos ta papia kinan di 20 miyon ku nan ta bai saka for di Girobank. Pues mañan si Girobank habri su portanan, hendenan aki bai Girobank, e ora outomátikamente boso lo tin di deklará Girobank bankarota pasobra le no por bai karga esaki. Dikon gobièrnu den su kalidat komo gobièrnu no ta obligá Banko Sentral pa habri un fiansa pa Girobank, pa Girobank lo por keda operá pasobra Banko Sentral no ta independiente, e ta outónomo, pero e responsabilidat ta bin kai riba gobièrnu, pasobra uiteindelijk ta gobièrnu ta ta responsabel. Awor esaki mi por interpret'é tambe ku Bob Tra a dal bosnan un kuchú den bosnan lomba promé ke bai. Bon, ta hopi pregunta den un. Laga nos kuminsá ku e parti di bankarota. Mi ta kere ku e diferente pais ku a pasa den e situashonnan aki, lokual ku bo ke evitá, e ta un posibilidat, pero lokual bo ke evitá a todo kosto ta bankarota di un banko, pasobra e ora ei e banko tin dal su porta sera, E ora ei tin ku wijs aan un curator, anto e ora ei mester bende e bienesnan, anto segun ta bende e bienesnan e mester wòrdu repartí bou di tur kreditornan. Den un situashon asina ei e depositantenan lo no por disponé di nan sènnan. Ke men di, en todo kaso di nos parti nos a bisa nos ke wak kon por traha huntu ku Banko Sentral den e kaso aki pa Manehá e situashon di giro ei na un forma kontrolá, kaminda nos ta tene kuenta na promé lugá ku e klientenan, pero tambe naturalmente ku e impakto general pa lokual ta bo bisa e interes general, e bienestar general di nos pais, pasobra ora un banko ku tantu kliente i kliente importante den kantidat, pero tambe di hende i entidatnan, kompanianan, Un situashon di bankarota lo krea un kadena, mi ta kere, di aktividatnan ku sigur sigur lo bo ke evitá. M'a pidi i m'a sugerí, m'a konsehá tambe klientenan pa no bai, mi no por disití naturalmente pa klientenan, pero pa no bai i lanta tur sèn pasobra esaki tambe por trigger otro akshonnan ku Banko Sentral ku tin ku tuma ku n'e momento aki ta innesesario, pasobra Banko Sentral a bisa i a deklará ku e ta sigurá ku en todo kaso tur kliente por disponé te un máksimo di 10.000 florin riba nan kuentanan. Tambe, hopi importante, ku sènnan ku drenta, por ehèmpel salarionan etcetera, tambe por sali manera e drenta den e mesun suma, ke men in en out. Esei tambe tabata importante pa hopi klientenan ku tin ku risibí nan salarionan i nan tin nan standing ordersnan etcetera etcetera. Lokual nos kier a enkaminá naturalmente ku Banko Sentral i sin bai den aspektonan tékniko, un mi no ta dominá tur e aspektonan ei pero tambe e ta un situashon hopi kompleho pasobra no solamente bo tin ku wak e impakto Pa e kliente chikí, e grandi, esun ku tin su life savings nan manera nan ta bisa einan, esun ku tin kobra understand etc. Bo tin ku tene kuenta tambe ku algun kompania ku si nan wòrdu perhudiká di tal manera ku nan no por kumpli ku nan ku sierto obligashonnan, ku esaki tambe lo tin un impakto pa bo pais. I ta p'esei nos kier a kana stap pa stap i na nos opinion, Na imponé na mi opinion un moratorio y sigur un bancarota lo acelera cierto circunstancias cu sigur sigur no ta combini nos y cu ta indeseabel. Pa locual ta señor Tra, mi no sa na kico precies ta refiriendo na dje, nos ta wak Banco Central como un totalidad. E tin su hunta di komisario, e tin su hunta di di gerencia, Raad van Bestuur, i nos ta wak nan komo un ekipo i nos ta atendé nan ku nan tambe komo un ekipo. Nan tin nan bo bisa repartishon di responsabilidat interno i manera mi a menshoná awor ei nan tin nan trahadónan tambe, nan profeshonalnan ku ta sostené nan i nos ta atendé ku Banko Sentral i ta a base di rekomendashonnan di Banko Sentral tambe nos por tuma. desishon. Bo di dos pregunta, Blendie. Señor Rhuggenaath, bo gabinete, gabinete Rhuggenaath, a nombra señor Etienne IJs den Banco Central, bo gabinete a nombra señor Jardim, José Jardim, a nombra señor Bob Tra, a nombra tambe señora Leila Matroos Lasten y Boso a pone nan ei den den Banko Sentral. Dikon boso ta aktua awor aki, òf e impreshon ku ami ta haña, ta komo si fuera ta Banko Sentral ta dikta kiko ta pasa, kaminda ta gobièrnu ta esun ku por indiká Banko Sentral awor aki ku bo mester, mester, gewoon bisa nan mester atendé ku Girobank pasobra ta fin aña, awor aki bo ta bini den un krísis. Mi no sa ku minister sa, e trahadónan tambe di refineria nan no ta kontentu, te nan ta bisa nan ta biniendo fòrti. Kende Banko Sentral ta okashonando un chaos awor aki den e pais kaminda bosnan tin di bisa Banko Sentral gewoon habri e kuentanan paso ayera tur hendenan sintá dilanti panel ei, señor Bob Rao, José Jardim ku señora Leila Matroos Lasten, nan niun di tres no tin kuenta na Girobank. Gewoon bisa nan habri e kuenta. Bon, mi no sa ku bo ta konsiente den situashon ku nos ta bibando. Segun e informashonnan ku bo ta duna mi, mi ta kere ku bo ta. I mi no sa ku awor aki esnan ku ta pasando den momentunan aki ta interesá den nòmber di hende. Esei, manera nos a bisa, nos lo atendé ku esei na su debido tempu i p'esei mes mi a bisa tambe kada ken den e pais aki tin ku karga su responsabilidat. Gobièrnu lo karga di dje i p'esei na promé lugá nos mester wak kon pa manage e situashon aki. Algun di e pensamentunan ku bo a lansa, naturalmente, ta konsiderashonnan ku nos tin i ta p'esei mes mi por bisa ku gobièrnu den Konseho di Minister ayera tambe a disidí pa instituí, bo por bisa, un un kuerpo di konseheronan independiente for di Banko Sentral tambe pa asina ei nos ta tin hendenan eksperenshá ku banda di konsehonan di Sentrale Bank tambe, Banko Sentral, nos tin hendenan ku konosé bo bisa operashon di un reguladó i supervisor di bo bisa finansiële markten, ke men di sektor bankario, sektor di seguro, sektornan finansiero, pa asina ei nos tuma e mihó desishonnan ku ta posibel na bienestar di pais. I kaminda nos duna indikashon. Kere mi, nos lo hasié i nos a hasié i nos lo sigui hasié. Sinembargo, Banko Sentral tin su propio responsabilidat tambe, tin su governance tambe i ta p'esei nos hasi un apelashon tambe riba Hunta di Komisario pa nan atendé tambe esaki komo tal. Awor aki na promé lugá nos mester wak kon pa manehá e situashon di giro i mi tambe ta ta deseá pa e banko keda habrí i pa tur hende por disponí di su sènnan. Nos ta ban stap pa stap i ohalá bèrdat por hasi ehersisionan pa en todo kaso e situashon ku ta awor aki por aviliá, pero segun esakinan konkretisá nos lo duna informashon òf naturalmente Banko Sentral en kombinashon ku gerensha di Giro. Despues nos lo atendé ku gerensha, despues nos lo atendé ku esnan ku ta responsabel. Señor Cooper. Men Pres, mi ta di akuerdo ku bo ku no ta Gabinete Rhuggenaath a kousa e problema na Giro. Mi ta di akuerdo ku bo ku Banko Sentral ta outónomo. Pero Giro a kousa un krísis den bo pais, den pais di Gabinete Rhuggenaath. Giro a sorprendé gobièrnu ayera ku un kos ku por a sali for di man i ku na e momentunan aki na pòst shete ta saliendo for di man. Awor kon por ta ku Giro ta sorprendé gobièrnu di Kòrsou ku un ku algu asina grandi? No tin un hende responsabel ku ta monitor situashonnan monetario den pais kaminda un red flag ta lanta kisas un dia promé ku e kos ku a pasa ayera? Kon e kos ta bai? Kiko ta e responsabilidat di Minister di Finansa pa ku un banko? Kiko ta e responsabilidat di Banko Sentral pa ku un banko? Nan no tin un alerta pa alertá gobièrnu ku algu ta bai pasa ku por kousa un krísis? Pasobra gobièrnu ta na kareda awor aki. Un gobièrnu ta bezig ta monitor i ta atendiendo su responsabilidat. Na mi kuminsá tòg ku pòs sinku, esei a menshoná, òf pòs shete. Dos bia. I na sindikatonan i esan ku ta wak bienestar di e trahadónan. Laga nos focus riba interes di e trahadónan di isla. Manera nos a bisa, manera ta konosí tambe pa sindikatonan for di ayera, nos a bin ta atendé e situashon di pago di salario. Ami no ta aseptá ultimatum di niun hende. I sigur no gruponan ku ta pone ultimatum sin tuma kontakto, sin sinta na mesa, sin dialogá i sin pone kabes huntu pa solushoná netamente lokual nos tur ke logra den e pais aki. Ta inkluí futuro di refineria, ta inkluí pago di salario. Ke men ku si e sindikatonan ta na altura ku probablemente pa den oranan di e tardi aki, den konsulta ku gerensha di Refineria Isla tin solushon pa salario, anto mi ke sa e ora ta pa ki motibu anto ta preparando akshonnan. Pasobra e ora ta otro motibu. No ta pa e salarionan di e trahadónan ku nan ta representá. Pa lokual ta e situashon di Giro, ki mi ke men ku lamentabel? E konsekuenshanan ku nos a mira. Awor klaro, nos tabata na altura, pasobra nos mester ta sinsero, sinsero ku bo, sinsero ku komunidat, di tal pasonan i outoridatnan ku Banko Sentral tin pa tuma pa frena tal situashon. Numa ku na e momentunan di antayera, oranan di meinta, yegando mèrdia, nos tabata kontemplando, akinan mi ta menshonando sigur ami i mi kolega minister Kenneth Gijsbertha, pa wak den ki forma por, blai bisa, tuma pasonan mas paulatino pa evitá pániko, pa evitá despurbio i kaos manera bo ta menshoná. Sinembargo, e kosnan a kana di un manera mas aselerá i sigur no tabata e deseo, mirando bèk, pero n'e momento ei tambe di nos gobièrnu pa e kosnan kana di tal manera. Awor, un dia, manera nos a bisa, ta bal un análisis, un evaluashon profundo pa nos evitá e tipo di susesonan aki, sea ku ta na un banko òf otro kaminda na tur momento. Pero n'e momento aki nos focus mester ta pa stabilisá e situashon, perkurá pa tin trankilidat i ohalá remediá e situashon. Einan ta nos focus, despues nos lo bai bèk i analisá kiko lo por a kana mas mihó pa nos evitá pa futuro. Bo siguiente pregunta, señor Cooper. Mi empresa mi ta sigui e mesun pashete. Mi empresa a bisa awor ei ku salario di e trahadónan pa desèmber ta ta garantisá. E trahadónan ei ta eksigí e shen mion ku tin na giro. Anto nos konosé e akshonnan aki den pasado. Segun ku e grupo ta bira mas grandi, nan ta añadí mas eksigensia. Kmé awor aki nan a añadí tambe ku nan ke un garantia di esun aña ku PDVSA ta bai ta bai hasi traspaso. Kmé poko poko nan lista ta bira mas largu. Awor men pres ta bisa masha masha duidelijk mes, ami no ta negoshá bo e preshon. Men pres, bo ta prepará pa als de pleuris uitbreekt awe na Kòrsou dilanti di pòst shete anto tur otro kaminda? Pasobra esei ta mi concern. Giro a pone bosnan dilanti un problema inmensamente. Bosnan a lanta riba un diesun di desèmber haña bosnan ku un problema ku bosnan no a premirá. Anto awor ki ta add e ta add up. No lubidá kiko a pasa e dia di kimamentu di Centro po Arte. E kos a kuminsá ku un eksigensia, el a kambia kompletamente bira un otro un kos ku nan a gana tambe pasobra nan a pone Aqualectra bai plat. E kos ei nan ta bai hasi awe. Awor, bo ta bisa bo no ta negoshá boi preshon, nan ta wak bo life awor aki. E no ta deeskaler, e ta eskaler. Kon gobièrnu ta pará awoki pa kontestá e dos preguntanan ei? E shen mion ei, e ta garantisá? Anto e e pregunta ku nan a bin kuné di porta patras pero ku ta riba mesa e garantia di clash di PDVSA. Bon, la mi la mi rephrase un ratu. Pasobra lokual mi a bisa ta ku mi no ta aseptá ultimatum di hendenan ku no ta sinta na mesa. I tampoko kaminda ku nos ta tumando tur paso nesesario pa sòru pa kontinuidat di refineria. Pa yega na un akuerdo di transishon i nos ta sintá na mesa ku PDVSA, osea, PDVSA ku tambe gerensha di isla pa ku esaki, asta awe meinta, pasobra si ta bai krea un kaos den e pais aki, un adena di di akshonnan ku kisas tin otro interes tras di dje ku ta interes di trahadónan. Anteor tin bai manehá esei i pa kontestá bo, gobièrnu ta prepará i lo lo tuma tur paso nesesario pa garantisá openbare orde, órden públiko den e pais aki. Pasobra nos no por permití pa ningun grupo, pa su interes, sin motibu bálido, krea disturbio den e pais aki kaminda netamente nos mester focus pa atendé ku e retonan ku nos tin nos dilanti i nos lo atendé ku nan. Ku nan ke sinta na mesa, ta sinta na mesa. Nos ta sinta na mesa ku PDVSA i gerensha di Isla i mi ta kere ku e sindikato mester sabi ku mester duna espasio pa den e kaso aki RDK, sostené pa gobièrnu, sinta na mesa ku Isla pa atendé tantu e parti di afvloeiing ku mi sa ku ta importante pa nan, pa nos tambe, i e kontinuidat di refineria. Pa lokual ta e pakete di afvloeiing, si e pregunta ta ku nos por garantisá esei, na promé lugá, esei ta un kompromiso ku e kompania tin ku su trahadónan. Naturalmente, pasobra mi no por bai den ki montante RD Isla tin na Giro, naturalmente nos ta konsiente ku e situashon na Giro ta impaktá esei i ta p'esei mes awe meinta ami ku Minister di Finansa a sinta huntu Por referí e isla pa wak pa haña informashon i pa wak kon nos por atendé ku esaki. Pues, netamente lo mi bisa ku krea disturbio awoki lo kita focus pa nos kapasidat i espasio ku nos mester pa atendé netamente lokual nos ke pa logra pa nan. Siguiente pregunta bai pa Joanne da Costa Gomez. Prome Minister, bon tardi. Ta papia di Un awor aki di refineria, laga mi bai un ratu pa e sobrá tambe di komunidat ku sigur klientenan di Giro ta blo hasi un apelashon riba nan pa no bai mañan i lanta tur sèn. Pero ta manera ku nos no ta bibando ku e realidat di e deskonfiansa, e rabia i iritashon ku tin awor aki den komunidat. Den e rat i ora aki di e rueda di konferensha, djis di bira un ratu riba nos transmishon, miles di komentario di disgusto pa ku esaki i deskonfiansa. Ke men di, mi ta un poko flo pa kere ku e gobièrnu aki i Banko Sentral ta sinta riba un nubia un kaminda pensando ku mañan no ta bai tin rei te na fin di hanchi di delaster un kliente di e banko ei pa saka nan último sèn. Kiko minister ta bisando ku e pregunta òf e petishon na komunidat pa no bai lanta te ku bo 10,000 florin? Ku ta garantisá un depósito, pero tòg si tur hende bai tuma loke a garantisá nan, ta ayo sa waka pió? Kiko ta lokual prome minister ta bisando? Anto kiko ta pasa tambe den mes rosea pa henter e grupo ifo mi sa di empresarionan ku tin Miles i miles di florin, nan negoshi, nan bida, nan spaargeld, tur kos riba e kuenta di bankonan ei tin ku sinta ora ki skucha, laga bo sèn un ratu, kaminda e deskonfiansa i no ta bai bin mas. Kiko Prome Minister por bisa e komunidat ei fo awor aki pa ku e situashon aki, anto di bèrdat e konsekuensia di mañan di e realidat ku tur hende ta bai lanta nan sèn? Bon, na mi kuminsá e p'esei awor den mi introdukshon m'a kuminsá ku e angustia i e rabia ku tin den komunidat, ku tin rònt di nos i mi a rekonosé esei i ku asta mi mes a sinti esei. Ke men di, ni niun manera mi no a deskartá lokal ta biba den e pais aki. Es mas, na momento ku nos tabata sintá na Banko Sentral ku e situashon aki a surgi, m'a apuntá esaki na nan i bisa, Tende, nos por ta sintá akinan awor aki, pero eifonan Tin un situashon di kaos ku tin bai atendé na promé lugá. I esei ta e stapnan ku Banko Sentral a kuminsá tuma atrobe pidiendo konfiansa, pidiendo pa skucha lokual Banko Sentral ta bisando, pidiendo informashonnan ku mi ta spera Girobank i gerensha di Girobank lo proveé na su klientenan pa tòg bai ku trankilidat. I ami no por disidí pa niun hende ku e ke lanta su su sèn si òf nò, esei ta su derechi i ta p'esei mes a garantisá ku te na e montante di 10,000 florin por disponí di e fondonan. Kiko ta e kuenshanan, konsekuenshanan ku ta sigui si esei sosodé? Esei mi ta kere Banko Sentral na promé lugá ta esun ku ta responsabel huntu ku Giro pa manehá e situashon ei. Ta por mi bek esaki ta sosodé den e pais aki, pero mi tin ku bisa, i manera nos a a mi a bisa tambe den mi diskurso, no ta promé bia ku nos ta tin un krisis den e pais aki, I nos sa di pone nos kabesnan huntu, tin sufisiente konosementu den e pais aki pa nos wak kon pa atendé i ohalá den próksimo dianan nos por tin solushonnan ku ta mihó asertabel i mas kombiniente pa tur hende, sigur teniendo kuenta ku algun di e stakeholdersnan ku bo a menshoná i p'esei Tur dia, stap pa stap, nos a swak kon, di parti di gobièrnu, huntu ku Banko Sentral, nos por bai na stabilisá e situashon. Un bia mas, mi sugerensha no tabata un petishon den e sentido ku ami por disidí pa ningun kliente. Tur hende tin su derecho, e por tuma su paso i nos ta monitor i wak kon e ta sosodé. En todo kaso, tin e trankilidat ku nan por disponé di nan fondonan, Sea ta na branch of online of usando nan tarhetanan. Di ultimo pregunta pa we tardi, No, no, Joanne. warda, mi tin ku aklará pa e parti di e promé pregunta promé. Warda, warda mi, no purá mi. Importante No, oe. trankilo, trankilo. Minister, dikon e ora ei si no ta tan krusial a sugerí na komunidat pa no lant'é? Pasobra si promé minister di pais ta sali anto sugerí na e kliente pa e no lanta, lokual Banko Sentral a bisa ku mi ta garantisá bo ku bo por lanta, kiko e motibu ta? Ki M'a problema e ta sugerí pa krea? bai ku trankilidat, atendé ku nan banko i pa nan kumpli ku nan bo bisa nesesidatnan i trámitenan ku nan tin ku hasi. Esei m'a sugerí i i laga nos ta konfia ku den nos institutonan nos tin kapasidat pa handle ku esaki i ta p'esei mes Bo bisa manera Banco Central a informa, nan a pidi tuma algun dia pa operations di Girobank lo por prepara pa ricibi nan clientenan mañan y nos a enfatisa y pidi y nos ta contento cu ta trahando riba esey tambe pa esaki logra djabierne un dia prome cu fin di siman. Awor si e ultimo Awor e pregunta, ultimo. Joanne. Awor si. Correcto. Sí, masha danki, señor Figueroa. Señor Primer Minister, mi ke bai riba Banco Central como tal y e su importancia pa comunidad y efecto di e totalidad awor aki riba un scala mas grandi. Ultimo, den e carta cu CFT a manda direccion riba e derde uitvoeringsrapportage, a nota e presion cu tin riba dividendo di Banco Central pa pais door di entre otro e situacion di divisa. Nos a mira den e raport di IMF tambe ku a trese e punto aki dilanti i e preshon i e posishon pa loke ta trata esaki i posibel òf e tópiko di devaluashon a bini dilanti. Redakshon di Notisia Diestres a disponé último aki di informashon ku n'e momentonan aki na Banko Sentral e tópiko ei ta riba mesa. Unu, pa e efektonan ku m'a indiká kaba ku no ta nada nobo ku tin di aber ku giro ku tur hende a tende basta luna kaba ku ta sosodiendo, pero banda di dje tambe huntu a serka awor un situashon di un gap di 270 mion di fe Banko Sentral ku ta keda komo un buraku awor aki di unda ta bai sali kon ta bai atendé ku e situashon aki e ta afektá e banko, e ekonomia ya kaba ta tur stanká nos sa esei tin preshon riba divisa. Konsekuentemente riba dividendo, riba dje awor aki un Girobank, nos florin ta na peliger awosi? Danki Joanne. Nos florin no ta na peliger, pero e situashonnan ku bo a menshoná ei ta konosí pa nos i sigur ta di preokupashon. Si bo tuma nota i den mi último enkuentro mi a amplia riba e rapòrt di IMF i ta p'esei mes nos a invitá i via di via di Banko Sentral mes A invitá tambe mishonnan di IMF pa konsehá nos riba e situashon di e sektor bankario finansiero, pero tambe nos ta den konsulta ku IMF i asta mi por bisa den konsulta ku Hulanda i Ministerio di Finansa pa duna nos e sosten pa atendé ku algun di e puntonan ku bo a menshoná, nos situashon di balansa di pago, di divisa, Ekspektashon ku nos tin ku bai promové mas tantu ku einan mi tin un bisa kolega Gesel McWilliam ta hasiendo hopi esfuerso pa habri kanalnan pa nos por eksportá pasobra esei ta generá divisa nos sektor di turismo i naturalmente si nos a tuma nota di e rapòrt di IMF un di e faktornan mas importante ta kontinuidat di nos refineria pa nan generá aktividat no solamente kontinuá sin invershon sin aktividat sin operá. E mester operá, si no nos ta bai ta den un debakel ekonómiko muchu mas grandi i sigur e parti di divisa. Pa lokual ta e 270 mion florin ei, klaro, nos ta konosí ku esaki, pero na promé lugá mester atendé e situashon di giro mes. I e punto ei tambe nos ta den deliberashonnan ku Banko Sentral kon por atendé esaki lo mas mihó posibel, manera pa bisa korektamente, bon análisis por sierto, pa salvaguardiá nos florin. Ma na e momentonan aki mi no por bisa otro, nos florin bisa no ta den problema, pero ku e punto ei e kapital i e funding di Banko Sentral ei nos ta deliberando pa wak kon pa atendé paralelo pero ku focus promé riba e situashon di Giro. Promé ku nos klausurá e rueda di prensa aki, señor Renato lo keda duna un último palabra? No, mi ke gradisí, gradisí pa e preguntanan, gradisí pa e oportunidat pa duna informashon i mi ke pidi pa keda pendiente pa nos i gobièrnu por di nos parti tambe sigui komuniká via boso ku nos komunidat e próksimo dianan. Danki señor Regenat pa e informashon kompartí ku nos. Na miembronan.